xwb tuaj, puas muaj leej twg poob txoj kev txom nyem, puas tuaj muaj tshua nus los tsis muaj nws poob, xwb kuj tuaj nti, tab sis lub siab tshiab ntev tsis txhob txaus siab. Ib hnub txiv yuav nyob tuaj, kuv txiv nyob tau hauv tsis peb hauv ntev tuaj. Niaj niaj ntev kuv muaj kev txaus siab nyob ua neej tag txoj hlub neej no. Xub qwb lub av, peb tuaj ntawm no peb thov koj pab saib ib qho hmoov rau peb saib txwv cov cuab tam txwv yuav tseg rau leej twg. Vim tas kuv txwv cov cuab tam ntau heev. Raws li tij laug Liab Laim hais, kuv txwv tej cuab tam, kuv txwv lub meej mom, leej twg muaj muaj lawm, tab peb cov tub twb luj tas lawm, tab peb tsis tau ib qho koob hmoov dlaab tsi li. Es kom xib fwb kom pab saib rau peb thiab, xib fwb. Ya, xib fwb, kuv tes yog ib nam muam tshoob muam kug, es koj pab saib ib nyuag tug tsawv rau kuv saib, nam txwv es kuv moog ua lub neej es kuv puas yuav muaj koob hmoov dlaab tsi los tsis muaj na. Cov nug tes nam txwv has los ua tawv tawv tseg li ntag, kuv tes kuv haj nug nug lug li hab. Seb nam txwv tus faib ib yam dlaab tsi rau kuv los tsis faib xib fwb. Me tub ntawm no yog li ko xwb los cov me nyuam. Yog li ko no tes sawv, sawv tsis tag xeeb khwv mej, sawv los kuv li mam pab saib rau mej zoo kawg los mas. Mej twb tuaj txug ntawm no lawm, muaj dlaab tsi los kuv li mam pab dlaws mej ib tug suab, tsis txhob txhawj txhawj thiab. Kuv twb tuaj, mej twb tuaj txug ntawm kuv no tes muaj dlaab tsi los kuv li mam pab tag nrho. Ua li xib fwb, ua koj tsaug ntau koj pab saib koob saib hmoov rau peb. Yog tas lwm hnub peb nplua nuj lawm, peb kuj tsis nov qaab koj txaj ntsig. Lwm hnub peb txom nyem tes peb yuav pauj tsis tau koj cov txaj ntsig ib qho me miv li os xib fwb. Koj pab tau peb nplua nuj, peb yuav pub txhua tsav txhua yam rau koj, peb yuav coj koj mus nyob pem tsev zeb tsev tsua, yuav coj koj mus nyob nyob hauv cov me nyuam Amelikas tes hais tias thaum xyoo tom ntej no ces nej yuav tau koob tau hmoov loj, nej yuav nyob tsev zeb tsev tsua, nej yuav caij nyab hoom ya puag Amelikas rau Thaib teb, ya mus Nplog teb rov qaab los Nyab Laj. Vim li ntawd nej yuav tau koob tau hmoov loj tshaj plaws, nej yuav zaum tsawg noj zaum tsawg haus, nej yog ib cov me nyuam huab tais yuav sawv. Vim li ntawd lub ntiaj teb no yuav yog nej tug, es nej tsis txhob txhawj. Nej mus lub no tes nej rau siab ua noj tes nej thiaj li yuav tau. Yog hais tias nej tsis rau siab ua noj tes nej ya mus txog Amelikas tes nej tsis los lawm. Li ntawd kuv hais li ntawd rau kuv cov me nyuam. Zoo tshaj plaws xib fwb, kuv ua koj tsaug xib fwb Lus As. Yog koj yog ib tug neeg has lus muaj tseeb tas, kuv moog peb hnub tom ntej kuv coj koj rov qaab tuaj moog ya nyab hoom puag Amelikas, koj rov qaab lug ntawm ko, koj yuav nqa los koob hmoov puag Thaib teb lug Amelikas teb lug mas koj yuav yog tug muaj koob hmoov muaj hwj huaj loj tshaj plaws lawm. Yog tas koj cov lug tseem ceeb lug no tes muaj ib hnub twg tes koj pluj plag tom nraud koj nrog qaum koj, koj yuav tsis sawv ib zag ntxiv li na. Zoo tshaj plaws cov me nyuam, kuv tseem nyob ntawm no, koj hauj lwm yog paab khawv koob rau txhua leej txhua tus uas muaj txaj ntsig moog nkaag tau huv dlaim aav rov rau saum qaum ntuj. Vim li ntawd mej yog mas muaj koob hmoov tag, mej yeej yuav caum kuv qaab nkaag tau huv nruab aav moog rua nruab yeeb rov qaab lug saum qaum ntuj ib yaam kuv ntag. Li ntawd peb moog, cov tij laug, tsis tas nyob ntawm no lawm. Yawg Tsav Lwm, hnub no zoo nuj zoo nyoog koj tuaj ntawm no muaj hauj lwm dab tsi? Yawg Tsav Lwm, xib fwb Luj As, kuv tuaj ntawm no xav sab laj me ntsis rau koj ib qho hauj lwm li no, vim tas kuv cov me nyuam kuv xav sim saib nws tus yam teem hlub kuv tshaj. Li ntawd koj pab kuv qhov hauj lwm no yuav ua li cas? Tus tswv tub muaj hwj huam nws hais li no, koj cov me nyuam yog ib co tawv ncauj tshaj, yuav tsis muaj leej twg hais tau. Lawv nyuam qhuav tuaj ntawm no dhau plaws tod koj tshwm ntawm koj xwb. Li ntawd kuv twb paub lawv lub siab tas lawm. Ib ntsis koj mus ces kuv tuaj, kuv li mam npaj ib zaj khawv koob rau lawv pom, tab sis koj yuav koom tes nrog kuv. Koj tsis koom tes nrog kuv, koj yuav tsis pom koj cov me nyuam lub siab. Tau kawg xib fwb, koj yuav kom kuv ua li cas kuv yeej kawm tag nrho. Ib ntsis koj ua txuj mob, yuav tuag saum lub laj mob, leej twg yuav yog tus kam muab txoj sia los cawm koj xwb. Kuv hais li no xwb, kuv zoo koj los. Yog li ntawd koj nyob kuv mus lawm xib fwb, yus qab ntsoov tuaj tom kuv tsev, koj txhob muab kuv tso tseg ntag xib fwb. Li ntawd thiab, nyob tsam ua li cov me nyuam ua li yawg xib fwb ntawd hais ne. Txiv, lwm tsev mas yus hlub hlub tshav kub kub li lwm tsev, nyob tom qab ib ntsis koj ua mob tsis muaj tus khu lawm. Yog yog yog, luag nyob tog ib pliag xib fwb, xib fwb tuaj tsis tuaj xwb mas, luag tuaj mus hais xib fwb lawm, nyob nuav tog ib pliag tsuav koj mus tsev thiab koj nyob koj. Zoo sab ntau koj tuaj lawm xib fwb Luj As. Kuv nim tog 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 ib tag kis tag nuav koj li, kuv zaum ntawm nuav tog koj tuaj lawm no tes ib mus tsev tog koj ntev dlhau lawm. Kuv tuaj lawm Tsav Lwm, twb yog tom tsev muaj kwv tij tuaj coob coob hauj lwm ntau ntau, kuv tuaj ib nyuag lig zog xwb koj txhob tu sab tag, kuv twb tuaj lawm. Koj tuaj lawm no tes ib mus tsev xib fwb, ub tog koj ntev lawm, nyob ntawm no tshav kub kub li, kuv hauv tsev xib fwb. Yawg Tsav Lwm, ib ntu no kuv saib koj txom nyem kawg li lawm, sawv kwv dhau, saib koj ua nyiaj txiag qhev loj heev a. Ib ntu no koj yuag tag plaub hau ntev tag tsis txiav li, hnav tej niag khaub ncaws ntuag tag tsis ntxhua tsis ntxiv li thiab. Ntu no koj khwv dhau a, txhob khwv khwv koj lawm, nyiaj txiag qhev loj dhau a koj na. Yog xib fwb, tsis khwv los tsis tas li, ib tug khwv xwb twb muab txob tau rau ntawd ces tsis khwv ces yuav tsis tau li thiab. Yuav txeeb khwv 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 ntshe yuav khwv khwv txog hnub tuag kug los tas xwb, kuv ces kuv tsis muaj caij tuag li thiab, nyuaj li lauj, laj li thiab lauj yawg lauj. Kuv tuaj ntawm no es yog tuaj npaj koj txoj hauj lwm nag hmo koj tuaj hais kuv ntag lauj, saib koj npaj li cas es wb sim me ntsis koj cov me nyuam saib twg yuav yog tus kws hlub koj tshaj ne, es koj thiaj yuav tso tau koj lub cuab tam rau lawv. Li ntawd ib me ntsis koj yuav tsum mob yuav tuag saib leej twg yuav yog tus hlub koj ne. Tau kawg, ua li koj hais xwb. Koj na, koj na, kuv tau nug has koj saib os. Ob, cas tsis xis neej li lawm, tom nuav khaiv koj ib plag. Kuv nyob tom nuav, tso li cas no koj txiv? Koj ua cas twb tsis mus pw hab na? Paub tas xib fwb tuaj tsham peb no los cas twb tsis mus pw hab na? Ob, koj. Yog koj na, noj koj sab theem na. Noj koj sab theem. Koj na, xyov yog ua cas sab theem tsis taug lawm. Koj txiv, cas tuaj plag koj zoo li ko na? Koj tseem kho kho sab, tuaj plag es koj siab tsis taug koj na. Xib fwb, lug paab, es koj lug paab kuv saib. Yawm npawg, yog wb nyuam qhuav tham tham pem li no koj, yog tas mus ntsis mob hauv sab na tes yog mus pw tes yog tseem mob ceev nti ceev nkaus li xwb, xyov cas. Tag kis no saib yog noj dlaab tsi mas. Tej zaum li tes yog yog tau fuam yog niag qub mob xwb los xib fwb los. Yog ua ntej yog mob lub pav tsis qha leej twg li os. Yog niag mob tes mob ntshav sab ntshav qeg ntshav qaab zib xwb xib fwb. Yus tus mob yog ntshav qaab zib ntshav sab xwb puas yog? Koj kuj mas tsis txhawj, kuv mas kuv kho tau. Koj xwb tes twb yog kuv lub nrog hauj lwm ntag. Xib fwb, yog li ntawd tes thov koj paab tag xib fwb, vim tas tsis muaj leej twg, koj tsis paab tes luag yog lawv kuv yuav ua caag nyob, tej me nyuam los ob peb leeg los koj tawv tawv li tub has tsis los, kuv yog nyob yog li has los cov me nyuam xwb, es koj tsis paab kuv yog hab xib fwb. Sawv mas nam npawg, tsis txhob ua li ko. Koj ib puag ncig tsev no zoo nkaus kuv tuaj dlhau kuv pum muaj tshuaj, yog cov tshuaj ntawd ntag lauj. Koj mus tod mus dlob ob tsob hauv paug tshuaj tom mej tog tsev tod lug rau kuv. Thiab qhov tseem ceeb mas yuav tsum yog mej cov hauv tsev ib ob tug muab ntshaav lug cawm thiaj tau na. Vim tas yog mob tus mob no mas yuav tsum yog muaj ntshaav cawm xwb. Tsis muaj ntshaav cawm tes yuav tsis tau, mas cov ntshaav no yuav tsum yog cov hauv tsev li. Mas mej ob peb tug tub nyuam thiab koj thiab saib leej twg li haum lub no tes lug kuv yuav muab me ntsis ntshaav coj mus txhab rau yawg na. Li os los xib fwb, tshuaj tes ib puag ncig tsev no tso ntau ntau los Hmoob ruam ruam li kuv es twb tsis paub li os xib fwb. Yog koj tuaj koj paub no tes koj paab os. Rau ib puag ncig tsev cog lus laaj lus lug thaum puag hab yam puab qab qab los yog nam Hmoob ruam es yog twb tsis nyiam paub li os xib fwb. Ua li ntawd tes koj tseem maj mus dle lug tes yawg ho tsis tog peb lawm tab lawm, npawg lawm. Koj mus no tes nco ntsoov hu koj cov me nyuam lug ntawm no hab na. Cov me nyuam, nej kav tsij mus saib koj txiv, koj txiv es tag kis no nyuam qhuav zoo neeg ntxhee mob tsam no es koj txiv cas mob dlaab ceev ceev, tog tog txaj. Koj txiv zoo li cas mej tsis mus saib ib ntsis tes mej tsis pum tuaj sav. Tag kis no twb tseem kho kho ne, twb tsis tau ua cas na, koj dlaag xwb koj. Txhob dlaag dlaag li ko, lug tseeb ntsis. Yog, txiv puab laug ntshe xav fuam mob tuag thiab mas na. Laug tes ntxub tsis tuag los lig yuav tuag kav chawj. Nyag paab nyag tus kheej, laug ib yam txiv puab tes tub yuav tuag tes koj saib txiv kam no tes muaj cov cuab tam saib leej twg le npaum twg tes faib kis kag rau peb xwb es nyag coj nyag le moog xwb, lwm hnub peb has tsis muaj teeb meem na. Na, koj yuav loo ib leeg es yog nam ntxhais tshoob ntxhais kug, ntxhais dlaab ntxhais qhua xwb es, koj has ob tug moog saib xwb os. Ces kuv twb yuav moog yuav yawg sai nim nuav es tsi taag moog saib le os, niam ntxhais tshoob ntxhais kug, twb tsi yog ntxhais dlaab ntxhais qhua es ntshe kuv qaab tsi los lauj. Es ob tug es ob tug tsi txawj txaj tes txwv tuag los tuag nwg mas. Es wb twb yuav yawg tes koj caum kag wb moog nrug wb nyob xwb na. Ib yam ob tug tes, cas ob tug nyob ob tug xwb has le, ob tug tuag tshaib ntawd xwb tes, nyob nwg tes ib hnub tes tuag tshaib tes pum dlaab mas. Yog ntsej muag ko, koj txwv ib yus los me luj tag tus twg twb ntse li lawm yog, yuav thov tuag lauj. Sib ntaus sib tua, puas muaj leej twg poob txoj kev txom nyem, puas tuaj muaj tshuaj num, los tsis muaj niam poob, xwb tus tuaj nti, tab sis lub siab tsis npe, tsis txaus txoj sia. Yus hlub tsis yog tau tuaj, tus tsis yog tau haus, tsis peb haus npe tuaj. Niaj hnub niaj hnub kuv muaj kev xav siab nyob.